Hello, dibor kaham joto friends rokno. Ang tamni bagwi dibor kaham khe tabuk dibor jorao se vlog khai tongo. Mane khlaijak glak khamu do, hwnkhe khlaimani karon khe tamo tini teisa haino hai Kailabari o thana nai tongo. Kailabari o thanani bo kunu sure kwrwi do, ang tini nogo thana tongma se ang to para o se phaijak. Hwnkhe tini thangna hwnmani no tini thangwi maliya kisa kam chayani bagwi hwnkhe khwna thang sinai ta. Hwnkhe aswk sinokni bai bo ano jesa khe phano tini Kailabari o himdi hino boni buaini Kailabari pho hwnkhe Jirania o ta Christian se kaimung to. Hwnkhe aboni thayani tongma se himdi himdi hino hwnkhe ba tini thanani tongo hwnkhe norok khe teisa teisa agaijak khwna. O bwrwi ba mane Kailabari paikha mo no last hinte hinte koita Kailabari chana khe hwnwi. Teibo se invite manjak tongkho. 9 tarikh o tongo, 13 tarikh o bo tongo. Hwnkhe amo hwnkha hwnkhe to kaisa hwnkha hwnkhe darani bwsajwk kwlaio, hwnkhe tei khoroksa hwnkhe ani dol se ta, ani school ni dol, ani best friend no, borok jotono hwnkha hwnkhe moi kwlai to bono. Aphuru bo thangna nangnai jesa khe phano hwnkhe tini bo kunu thanani se planning kwrwi, hwnkhe himdi hwnkhe ba ma thang sinai hwnkhe abo se ani kanjaknai ang kunu phano se tubujakya. Mane rignai rok kwrwi ta, ani yango kaisa tongo agi phuru ang sikla phuru tangmani do. Hwnkhe aphuru ang a rignai colour no aswk naithokjagwi tak timani tagwi paimala sitrajagwi ang bono to swk kanliya, kisa phano kanjaya kho, hwnkhe abono uansugwi tongo tini abono kanwi thangnai hinwi. Hwnkhe buibo tabuk omo hai colour rignai aswk khe nokhorwi tongo thasa, aswk ani mo to aswk naithokya sitra no. Tamokhe ang aphuru haino tangma swk tangna muchungmani bai. Tangmani aswk to naithok taya, buini hai to naithokya. Hwnkhe tongphano tamo khainai kunu phano se ani rignai se kwrwi hwnkhe bo omono ma kansinai belai. Hwnkhe abono a rignai kanwi thangnai tei norokno phunukgwi ani a rignai ni colour norok bahai wngjak. Aswk khe maksa se wngkha ang a somoio, aswk khe naithokjak tangma se, olo khe sitrajagwi ang kana se muchungliya, haiphano tini abono kanwi thangnai. Hwnkhe tabuk ready rwngwi paigranai, ready wngwi paiwi norokno phunukgwi. Ready wngphuru wngkha hwnkhe ang video se khai maliya, hwnkhe tamoni bagwi wngkha hwnkhe nogo borok bo phai rwkha, mane sini nogo ya, baisongni nogo ta, hwnkhe o darani bwsajwk ang norokno je samani boni bo Kailabari tongo hinwi 9 tarikh o. Hwnkhe bo tini suddenly phai sokpai rwphaikha, hwnkhe ba malai kok sai tonglaikha. Aswk ulo hwnkhe buphuru ba somoi thang paikha, sai se malailiya. Amswk khe dowi ready ma wnglaikha, hwnkhe haini bagwi ang video se khai maliya. Gari o kasa phuru se video khlai sinai hinwi ma khlai sio, hwnkhe bobo tini torok di hinwi no chwng bono narwgwi rwkha, hwnkhe bobo swngwi baksa Kailabari o thanai. Hwnkhe norokno ang ani rignai se phunugwi maya kho bahai, tophano norokno ang kaham khe phunugano. Iko chwng Kailabari o phai sokpaikha, darani Kailabari o. Hwnkhe kisa hor se wngma hai wng thangkha, hor mani no 5ta bajikha do sarikni, hwnkhe tabuk to sal bara bwla, hwnkhe haini bagwi datin to hor hai wngbo. Hwnkhe chwng nokni 2:30 hai rogo nokhormani, hwnkhe kisa para bising twibo phaikha bwla, chwng yang main road Agartala twi phailiya, yang sini yang para twi no kaisa shortcut lama tongo ta, shortcut bo hwnwi maya aswk tobo Tiprasa bari ta, hwnkhe ayang twi phailaimani bagwi kisa hor hai wng thangkha. Hwnkhe iko nok bisingo hapkha, hwnkhe tei norokno ang je rignai phunukna hinwi hinmani, omo iko o rignai no. Aphuru amswk khe naithokjagwi ang tangmani do colour no, emni khe kormo riyaui o jaga pink colour phano rwkha hwnkhe teibo chwna khamo, hwnkhe a somoi rogo ako aswk ang bo saimanthaya kwtal kwtal tangmani, hwnkhe teisa excited wngwi tangmani, bui aphuru full body hinwi amswk khe taklaio kanlaio, hwnkhe ang bo takna muchungmani bai kana muchungmani bai. Hwnkhe o bwthaino berwi aphuru takmani, hwnkhe abono tagwi pai ang bono aswk khe sitrajak tei swkang le, tophano tini se somoi mansio hwnkhe ba tini kankha. Hwnkhe tei norok bahai wngjak o colour no, tei naithokjak bai sadi, kintu bui hwnkhe tabuk omo hai colour no ang kanwi tonglaio. Haini bagwi ang bo somoi mankha ba hinwi tini omo no kanwi nakha. Video se khaio. Ha? Bai, buphuru simi gan, phaiphuru simi gan khwnamani, tabuk se kisa gan off wngsu. Khe da, phaiphuru simi gan khwnalaimani. Hello, hello, hwnkha do. Oh, tata, hwnkha thiu, hwnkha thaching hai khe. No, chu, hwnkha de. Do chu, hwnkha de. Biyango, biyang abo. Oh, ayang bo. Do, do, ako. Biyang phasing ba bo. Oh, do, do, ako. Chi, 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 chi. Musa o. Do, musai phunuk da ako. Chu, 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 chu. 2000 years. O darani bwsla amswk khe cute wngmani ang khe to mar kheno hamjak suka, bobo nugwi chwngno siniya phano chwrairok tamo tei hai diba jabai phano kha mano. Hwnkhe bobo hwn kisa thwnglaikha, bono kisa video khaina rwkha. Hwnkhe tamo hwnkhe mai chana se phailaijak, hwnkhe chwng to tabuk horono nogo to phirokna nangnai, hwnkhe tei se para bising twi phaima ba thangphuru ba ayang twi thanglani uansugwi tongo khe ba dati phat phat mai chakhe chaui nogo phirokna hinwi. Hwnkhe ang tini o Kailabarini, ang je taklai Kailabarini mai chamani kun jaga aswk mui kothok khe ma chaya kho do, ma chakha, tophano omo hai khe kothok khe ma chaya kho. Hwnkhe tini no Kailabari. Kailaibari ni hwnkha hwnkhe amswk khe mai mui amswk khe thokjak sukha ang, mar khe thokjak sukha. Do omono Kailaibari ni ang aswk mui kothok khe masamani naidi norokno ang ani piyakni bo phunukgana ang aswk khe mai jotono pura pai chabaikha aswk khe mui thokjak sukha. Hwnkhe tabuk mairok chabaikha kubaikha kisa sa photo bujakha hwnkhe baire rogo to nokhornani somoi se kwrwi do baire rogo nokhorwi aswk photo bujaknani borok bo kwbangma tongo hwnkhe teisa buini yango hwnma hai buini yang rogo hwnkhe nokhorwi photo bujaknani kisa lachima hai wngo niji nok rogo hwnkhe se hwnkhe nok bisingo no kisa sa photo rok bujakha hwnkhe tei ani bai ni bwsla bai haino kisa sa video rok khlaina khlaikha hwnkhe tabuk khe kanya bai jamai no gift rok rwui yakoui nokhor sino. Yang tongo da. Ba, mo ka swngai thangna. Oro tong lai son ka. Chaui bo paibaikha, gift rok bo rwui paibaikha, hwnkhe tabuk khe nokhor sinai. Hwnkhe ang uansukmaya je o Kailaibari o phaiwi ani college ni dol bai bo malaiyan hwnwi. Hwnkhe bo bai chwng last nuklaimani jephuru B.Ed, aphuru to lockdown cholikha, lockdown se swkang haio ta 2020 hai rogo wngmano chwng thangphuru je last bo bai train o malaimani, aboni pore hwnkhe bo bai malai se maliya. O Kailaibari o phaiwi bo bai amswk khe malaiwi tongthokma hai thangkha, tophano bo bai kok sana se jora malai, kisa simi photo bujakha do, kok sana poito aswk khe somoi malailiya. Omtwi haino wngo kaijak paikha hwnkhe jotono jani ja life wngmani bagwi amswk khe mane busy khe choli tongo. Kebono kebo somoi rwui kok salaina chwng se chwng malaiya. Aswk khe busy tongmani bagwi hwnkhe tini sem bo bai bo omtwi haino wngwi thangkha. Chabai yakobai gari o kasaka tabuk khe. Tabuk khe thangsinai. Chabai o bui nalaikha. Tabuk khe je chamani rok khlai de mar laino jani. He da. Tabuk baji tongo 7:30. Koita o nogo sogwi lai. 9:30 rok sogwi na. 9:30 hai rok nungan. Tini hai ang Kailabari ni phirok phuru amswk khe kiriya khuna. Oino Kailabari wngthung, japhano wngthung, hor rogo phirok phuru omo hai kiriya, tini kirima hai. Tamoni hwnkhe chwng to tini para bisingtwi se thango, hwnkhe phirok phuru bo para bisingtwi phaio. Hwnkhe horo to bolong teibo sijak ya diba andra gundra wngwi. Hwnkhe thangphuru to sal tongma pila langwi tongo. Hwnkhe kirimani karon bo omtwi hai se. Chwng je jaga twi phaio, omo koyek din se swkangno chwng news nugwi paio naidi, mane manwi rok khokjak akojak rok hwnwi. Hwnkhe chwng tini bo ayang tini phirok bo hwnkhe ba hor jorani bagwi tamo ba abono kirikha, kiri phano bwkha chaya amswk khe kirikha, kunu phano kebono kunu phano sarakliya. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe tamo yang burasa sikirima jaga hinwi se hai phai sokpai lai pha. Aro bo same wngkha, abo ma hamani mai mo hai khe kiriwi ang nogo waisa phano ma sokpaiya kho. Tophano tini mankha kisa interest bo nangkha. Tamni hwnkhe life o omtwi hai bo kisa tongna nango. Mane mo hai khe enjoy rok bo. Hai puto. Chwng tabuk se nogo sokpai laio na, leng suka. Selajak mose. Amo tabuk nogo thang sinai. Sibru brung suka. Tabuk nogo thangnai khwna hwnkha hwnkhe sosor bari o thang sinai. Tei bad baki hwnkhe khwna khlai suano. Tamni khe tini aswk video khai marakliya bwla. Tabuk nogo thangnai dress o change khainai.